Kalau ada kopi yang di meja, panggung belum.